Вайна дуккхаза хезна, вайна довза дезаш, вайна хаа дезаш цхьа хьадис ду. Делан Элча, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь хиъна Ӏаш вара, цунна царний хӀара хьадис дийцина волу Ибн Ӏаббас боху, цунна кхетам нийса ца хилла дела, цунна цӀе йоккхуш, хьан гуш долу суьрта царний цунна цӀе йоккхуш яц цо. Цунна царна цхьа стаг вара боху цо хиъна Ӏаш. ТӀаккха цхьа стаг тӀехвелира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаттар дира: «ما رأيك في هذا؟» Иза цхьана бахьанан дина хаттар ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къамелаца царний вайна цхьа хӀума гайта хетара иза. Хьуна хӀун аьлла хета хӀокху стагана хьокъехь аьлчахьа, оцу стага жоп делира боху. Иза чӀогӀа ларам болчу нахана вуьйш волу тӀаккха нахах ву иза. Цо нахе йоӀ ехчахьа, цунна йоӀ яхийта хьакъ долуш ву иза, элира цо. Цо цхьа хӀуманна дехар деш, цо цхьа шафаӀатан цо дехар дичахьа, цунна дехаран жоп лур долу хьакъ долуш ву иза, элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра боху. И вист ца хуьлуш Ӏад Ӏий, юха цу юкъа, юха кхин стаг вара боху, дӀавоьдуш тӀехваьлла, и стаг дӀавахча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира боху: «وما رأيك في هذا؟» аьлла, хьо хӀун хьокъехь хӀун эр дара хьан? Оцу стага элира боху: «Иза миска цхьа пекъар бусалба нахах ву иза», элира цо. Цо ехчахь цунна йоӀ йоуьйтур яц, цо шафаӀатан цхьа дехар дичахь цунна жоп лур дац, цо къамел дечуьнга цуьнга ла а дугӀур дац, элира цо. Иза аьлчахьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «هذا خير من ملء الأرض مثل هذا». ХӀара хӀинца дӀаваханарг гӀолехь ву хьуна дуьне дуьззина болуш болу, цул хьалха дӀабаханчарел а, элира Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу хӀуманаха, оцу хьадисаха вай цхьа чулацам бу. И хӀун чулацам бу хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагойтуш дерг, и стаг, и муха велахь а тӀехула царний, адамийн нийса кхетам дукха хьолахь нийса хуьлуш ца хилар, вай тӀехула царний дуьстина хилар, вайна хьагуш долу хӀуманна царний вай дустуш хилар, амма АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى», оха кхоьллина шу божарий а долуш, зударий а долуш, шух дина, къаьмнаш а дина, шух тайпанаш а дина. Сен боху АллахӀ Дала? «لتعارفوا», шу вовшах довзийта, шу вовшах девзаш хилийта, шу вовшах Ӏамадайта, АллахӀ Дала къаьмнаш, тайпанаш дина шух боху. ТӀаккха оцу аятан чаккхенгахь боху АллахӀ Дала: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Баккъала АллахӀ Далла гергахь шуна юкъахь сийлахь верг мила ву? Алсам Делах кхоьруш верг. Оцу меттехь печать баьхна чекхдаьлла иза. Сийлахь верг шуна юкъахь АллахӀах кхоьруш алсам верг ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь и хӀоттайна правила чекхъяьлла ю, Элчано вайна хьо къамелехь хьагойтуш ду. Хила тарлуш ву и стаг цхьа нахана вевзаш воцуш а цхьа, амма цуьнан даг чохь Делах кхерар, ша висчахь, ша шеца висчахь, АллахӀах кхоьруш хила тарлуш ву иза. Амма кхинарг цхьа гуттар нахана, цхьа вевзаш, гуттар цхьа гӀараваьлла нахана хьекъал царний, кхетам царний, гуш долу тӀехула царний, хӀара стаг-м гуттара а иштта ву аьлла дерг, хила тарлуш ду иза стаг даг чохь куралла йолуш, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Я нахах ца вашар долуш, я ша санна бусалба вежарех шен ца вашар долуш, оцунна уьш кӀезиг хетар царний, шен Ӏамалш хӀаллак еча, шен гонах бухош болчарех хила тарлуш ву иза. Оцу хӀумано вайна гойтуш дерг, вай оцу меттехь чулацам сийна тӀедахка дезаш ду вай оцу меттехь, вай хьовса дезаш дерг, вай оцунах еш йолу вывод хӀун ю аьлла, вай вешан гергахь, хӀара хьадис тӀе, вай вешан хӀун сацам бу, вайна хӀун пайда бу цуьнгахь аьлчахьа, тахана хьуна муьлхха стаг хьуна кӀезиг хета ца веза бохуш ду хӀуманна тӀехь. Муьлхха бусалба стаг хьуна кӀезиг хета, хьуна хьайна лахара хета ца веза бохуш ду, и правила ю оцу метте, хӀунда аьлча хьуна ца хаьа цуьнан даг чохь долург. И къемат къинош летош, и валахь а хила ца деза хьан иза. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху шен хьадисехь: «فوالذي لا إله غيره», оцу АллахӀ царний ша, кхин АллахӀ, оцу АллахӀ царний дуьйна ма бу ша, ша иза бен кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а воцуш волу оцу АллахӀца дуьйна ма бу ша, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хила ма тарло боху. Цхьана стага цхьа Ӏамалш еш хила ма тарло цо, ялсаман охӀланах болуш болу нехан Ӏамалш еш ву иза. Амма шен чаккхенгахь шен валар хан тӀекхачале, жоьжахатин охӀланах болу нехан Ӏамал йина жоьжахати ваха ма тарло иза боху. Оцу кепара боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хила ма тарло цхьа стаг ялсаман чу боьду нехан охӀланах йолуш йолу Ӏамалш еш дӀа а вахана, оцу ша валале жоьжахатин охӀланах болуш болу нехан Ӏамал йина жоьжахати ваха а ма тарло иза, иштта цуьнан дуьхьал жоьжахатин охӀланах болу нехан Ӏамалш йина чаккхенгахь ялсаман охӀланах болу нехан Ӏамал йина ялсаман ваха а ма тарло иза боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай цунна хьесап муха ду хьуна аьлчахьа, хила тарло цхьа стаг, цхьа, масалан, цхьа преступность яржан, цхьа наркотикаш яржан йолу меттехь, масалан, дуьнен чу ваьлла, и цигахь кхиъна иза, къинош летийна цо, амма цунна кӀоргехь йолуш йолу, цунна шен цхьа дикалла, шен сущность, оцу ша нисвелла волу меттехь наха лелориг дӀа а лелийна цо, амма и хӀума тӀехула даьлла цунна. И цо тоба а дина, дохко а ваьлла, иза дика а даржош, вайна дуккха гина масалаш ду, и ши дӀадахчахьа, хӀун боху АллахӀ Дала? Цара тоба а дина, цул тӀаьхьа нахе диканиг а дуьйцуш, дика Ӏамалш еш дӀабахчахь, АллахӀ Дала церан вон Ӏамалш диканца хуьйцур ву ша. Цара йина йолуш йолу вон Ӏамалш диканца АллахӀ Делан къинхетам бу иза. Оцу и стага, и хьуьлгахь, масалан, дуьнен чу ваьлла иза, амма шен сущность, шен хьан тӀехула яьлла цунна, шен кӀоргахь долуш дерг. Оцу кеппара хила тарло цхьа стаг, АллахӀ Делан хьикмат ду иза Дала зуьйш. Цхьа дикачу нахана юкъахь, цхьа дика те, цхьана охӀланехь хьан дуьнен чу вала тарло иза, цара беш болу белхаш дӀабахьа тарло иза, амма шен хьуьлла кӀоргахь долуш дерг, цхьа шен ша валле тӀехула дала тарлуш ду цунна. И цунна тӀехула даьлла, тӀаккха жоьжахатин охӀланехь хила тарлуш догӀуш болу бу иза. ТӀаккха боху, вайн цхьа кхин цхьа масал ду, цхьа чӀогӀа хаза. Халид бин Валид ву, Дела реза хуьлда цунна, волу заман чохь, и санна долу цхьа масаллех, цхьа хаза масал ду иза, уьш цхьана, иза, византийчу царна цхьа гӀазот долчу хенахь, вайн ма-аллара, оцу массо а бохург санна, иза византийчу царна долу гӀазотехь бусулба нах кӀезиг хуьлуш хилла, амма и ши эскар дӀа а хӀоьттина, царна цхьа хан йоккхуш хилла, цхьа шайн цхьа кечамаш беш, и цхьа стаг тӀевеана боху иза, Халидан вистхила. Оцу византийчун юкъахь ара а ваьлла, цхьа стаг тӀевеана боху цо. Цунна хеттарш деш, аша деанарг хӀун ду, аша бохуш дерг хӀун ду аьлла. Цо и хеттарш деш, Халид бин Валида цунна жоьпаш луш, царна цхьа къамел дира. Оцу стага, ой, лелаш ду хӀума, ма доккха хӀума ду иза, да. ДӀахӀоьттина лаьцна ши эскар ду, оцу стага ийман диллира аьлла. Оцу стага ийман диллира, юха оцу гӀазотехь кхелхира иза. Вай ойла йичахьа, оцу стага, оцу нахана юкъахьа, массо а мел агӀо бу цигахь бохуша, оцу тӀаман цхьа кечам беш, цхьа гӀирс, цхьа къахьоьгуш, гӀеллуш, оцу меттехь шен цхьа оьгӀазалла ю цигахь цхьана агӀор юкъахьа кхуьуша. Оцу нах шен болу шен царна эскар царна юкъара ара а ваьлла, тӀе а вахана, и стаг ша шен осалангахь хьуьлла цу нахана юкъахь дуьнен чу а ваьлла, ваьхьна кхиъна иза, амма цуьнан осалла муха ю, и бакъдерг шен хатта а, шен тӀекхиа аьтто болчехь тӀекхуьуш ву иза. Оцу бакъдерг хатта а хаьттина, оцу меттехь и тӀелаца дуьйнал ийман а хилла цунна. Оцу меттехь и нийсо хьан тӀелаьцна цо, вай массо а къоман ма ду иза, хьан и стаг цхьа кхечу къомаца ваьлча, масалан, и предатель вуй иза, хӀара вуй иза бохуш долу. И агӀо а хилла хир ма бу цигахь, цигахь дуккха хӀума хилар ма ду цигахь, амма и дерриге кога кӀела а диллина, цара даьхьаш деанарг цара и нийса хеттачохьа, цу эскарца дехьа а ваьлла, оцу меттехь иза гӀазотехь дӀакхелхина боху иза. И санна болу наха АллахӀ Дала церан Ӏамалша, цара АллахӀ Дала церан йина вон Ӏамалша дика Ӏамалшца хуьйцур ю хьуна церан боху. Боккха бу АллахӀан къинхетам, ойла йичахьа, баккъала а доккха хӀума ду иза. Кхин цхьа масаллехь вай, цхьа Дала лаьа суна кхуза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волу заман чохьа, и цхьана гӀазотехь уьш болчу хенахьа, цхьа наха цхьа тамаш бан болийра боху, цхьа хьенех, цхьа стаг ву-кх аьлла, хӀокху хьадисехь цу стеган цӀе йоккхуш яц. Цхьа хьенех ву-кх, Ӏалий, ма доьналла долуш, ма жигара, ма чӀарх аьлла ву иза бохуш, цара иза масалш, цара гуттар а баккхий буьйш вуьйцуш вара иза. Цара гуттар а тамаш бора цу стагах, я ма чӀогӀа, цо деш дерг ма доккха хӀума хеташ, шайнаг вуй кӀезга а хеташ, болуш болу агӀо болуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел хаза ма хезнехь элира боху иза. И стаг жоьжахатин охӀланах ву аьлла. Нах цецбуьйлура боху. Нахана дазделира боху иза. Ва муха оццул къахьоьгуш, оццул каде доьналла долуш волу иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и жоьжахатин охӀланах ву аьлча, нахана чӀогӀа дазделира боху. Цхьана стага элира боху, ша цунна царний лелар ма ву ша. И охьахуучу, и соцучехь соцур волуш, и дӀавоьдучехь дӀавур волуш, ша цунна хьоне хьожур ву-кх аьлла, тӀаьхьавелира боху иза. И цунна тӀаьхьаваьлла лелаша, цхьана меттехь цунна чов йийра боху. Цунна чов йийчахьа, оцу шен чуьйна саца, собар ца деш, цо дахьа-дахьа и тур мукх болу агӀо лаьтта а ерзийна, ира агӀо шена тӀе а ерзийна, цо шена ша шех вийра ша боху цо. Оцу шен хилла йолу чуьйна лазарна собар ца деш, ша вийра боху цо. И стаг катоьхна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хьа а веана, элира боху цо: «Ашхаду аннака расулуллах», элира боху цо. Ша тоьшалла ма ду, баккъала а хьо Дала ваийтина Делан элча ма ву хьо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецвелира боху. ХӀун хилла аьлла? Стаг ахь дийцира боху. Ша иштта ахь аьлла волчу стаг царний цунна ма лелира ша, ша шен валар ма дира цо аьлла. Оцу меттехь вайна, вай цигахь шен чулацамаш бу, вай оцу хӀуманна царний, вай оцу хьадисашкахь вайна хӀун ду хьуна аьлча, хӀора сага АллахӀах кхера везаш хилар. Оцу АллахӀ Деле шен чаккхе дика хилийтарг доьхуш хила везаш хилар хӀора бусалба стага. Ша ийманехь валар доьхуш хила везаш хилар, и цхьа агӀо бу оцун чулацам. Цун шолгӀа агӀо хӀун бу хьуна аьлча, цхьаллиго цхьа бусалба стага, кхечу бусалба стага и къинош летош и валахь а, цуьнга лакхара хьешаш ца дезаш хилар шолгӀа. ХӀунда аьлча хьуна ца хаьа хьайн валар мичахь хир ду, ца хаьа хьуна, хьуна ца хаьа кхана Ӏуьйранна и нисвелла, и дӀавур вац а ца хаьа хьуна. Цундела, алний ала мегар дац стага, масалан, шен цхьана заман бахьана долуш, шен цхьа го бахьана долуш, цхьана хенан къинош летош, нагахь санна и цхьа дӀавахана хиллехь, и нисвеллехь, АллахӀ Дала цунна вонаш тӀехь диканца хуьйцу бохуш хилча, вай ойла е оцу хӀуманна муха мегар дара, тӀаккха цунна дерг тӀехь тоха муха мегар дара. Вай ма ца хаьа, вай вешан чаккхе муха хир ю, ма ца хаьа вай, и шолгӀа чулацам бара. Амма вай тахана хьо меттехь дийца хьовса гӀерташ дерг агӀо хӀун бу хьуна аьлчахь, вай оцу вай хьахийна долуш долу, оцу АллахӀ Дала даге хьожу, оцу тӀехулене ца хьожу бохуш долу, оцу дешнаший шен вай нафс бохуш цхьа хӀума ду. И нафса эго олий олу иза. Оцу нафсо вайна дукха хӀумангахь, вай вешан гӀуллакх вай галдоккху цо. Оцу нафсо вайна хьоьхуш дерг хӀун ду оцу тӀехь, стагана, адамана хьоьхуш дерг оцу нафсо, хӀа, сан доггам цӀена дара, со диканиг ву аьлла долуш долу агӀо хьоьху цо. Оцу агӀоний гӀо хӀун ду хьуна аьлчахь, оцу агӀо хьоьгахь мел ю, ахь Деле гечдар дехар хьоьгахь кӀезиг хуьлу. Амма АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь хӀун боху: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين», боху АллахӀ Дала. Баккъала АллахӀ Далла дезаш бу хьуна муьлш бу? «تائبين وطاهرين» ца боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала «توابين ومتطهرين» боху. Оцу дешнаш разде ду. Вай матте ца долу иза, цхьа дин даст деза, вай матте долуш хилча, и муха хир ду аьлла. Масалан, طبخ цхьа яа хӀума яра хилча, طابخ, яа хӀума хӀинца дӀа а хӀоьттина, яа хӀума еш хилча, طابخ ву иза. Амма طباخ аьлчахь, иза даим яа хӀума еш волу повар ву иза. Даим цунах болх неӀ бина лелаш ву иза. АллахӀ Дала шена дукха беза бохуш берш, билгала бохучу хенахь, «يحب التوابين», даим тобанаш деш, «والمتطهرين», шайгахь долуш долу вон хӀумаш, гӀийбат хили, бӀаьргаш дерг хили иза, шайна хьехам хили, шайна карладели цара, юха дохко а бовлий, и шайн хӀума шайгара вон хӀума дӀакъасто гӀерташ, оцу тӀехь къахьоьгуш берш бу уьш даимна. Оцу вай оцу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш берш даимна а бохуш долу цунна вай ойла йичахь, вайна ма хаьа адам ма, АллахӀ Дала ма боху гӀийла кхоьллина ду. АллахӀ Дала ма боху бусалба нах ша даьӀа баьхна, нах къинош летош бацахьара, ша цайн меттан къинош летош юха тоба деш берш хулар ма бара ша боху. Вай гӀийла ду. Мел дика валахь стаг, мел вон валахь, шега ледарлонаш ца йолуш цхьаллигур цхьа стаг вац. Царна юкъахь йолу башхалла хӀун ю, и стаг дика мел хуьлий, цуьнгара шегара юьйлуш йолу ледарлонаш кегий хуьлу хьуна цунна, уьш кегий йолушехь цунна яккхий хеташ. И стаг вон мел хуьлий, цуьнгара юьйлуш йолу ледарлонаш яккхий хуьлу хьуна, амма цунна уьш кӀезиг хеташ, кегара хеташ хуьлу хьуна. И ю царна юкъахь йолу башхаллаш, амма ледарлонаш ца юьйлуш цхьаллигур цхьа стаг вац. И хӀора стагана тӀехь ду иза, ша велла дӀаваллалца, шен хьал довзар, шен хьалан АллахӀ Деле гечдар дехар, шен хьолан мукӀарло дар. Амма вай иза хьахийна долуш долу оцу нафсо хьо гӀолехь верг ву бохуш долу хӀуманна, цо даимна вайн далош, вайн хьоьхуш дерг ду иза. Цунна важа агӀо бу, цхьаберг хуьлу шен къиношна, шен къинош дукха ду, Дала шена геч а дийр дац аьлла хеташ дерш. АллахӀ Дала ма боху, аша цигара хьалакхаччалц хьан уьш далахь а, хьо шеца накъост веш воцуш, ахь шега тоба дехча, ахь тоба дича, хьо дохко ваьлла доггах ахь шега гечдар дехча, хьан сигала хьалакхаччалц къинош далахь, ша гечдеш верг ву ма боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала вайга де, вайга кхойкхуш ду-кх, шен къинхетамах дог ма диллалаш бохуш. И шолгӀа агӀо цхьа наггахь бен хуьлуш йоцуш ю иза. Амма дукха хьолахь хуьлуш йолу агӀо хӀун ю адамийн, оцу со гӀолехь ву бохуш долу агӀо, цунна даим оцу сано хьоьхуш ю. Сен хьоьху цунна иза аьлла, вай хаттар дичахьа. Вай даим ю, масалан, цхьана хӀумангахьа цхьаьнгга бехк баьккхинчу хенахь, и бехк хьакъ долуш бехк баьккхина цунна. Бехк баьккхича боху цо, суна хала хийтара хьуна, бехк баьккхина боху цо, масалан. Вай, цо даимна вай цхьана агӀор бен хьожуш ца хилчахь, делахь а цо и бехк баккха хьакъ дарий теша, и вукхун агӀор ахь ларъеш ца хилчахьа, хьуна гергахь массо а вониг хир ву, хьо диканиг хир ву. Хьан даимна хьуна иштта хир ма ду иза. Вай тахана вай ойла йичахьа, вай муьлххачу хӀуманна тӀехьа, вай, масалан, вай дешнаш даьлча, вай хоржуш долу ду аса. Масалан, суна ас цхьа хӀума юхкучу хенахь, ас цунна цхьа сакхт дийца ца дуьйцу. Ас просто ца дийцира иза. Амма кхечаммо суна юхкучу хенахь, я кхечунна юхкучу хенахь, цо сакхт хьулдий, хьовсалаш дешнаш муха ду лелош долу. Аса просто ца дийци иза, а цо хьулдий иза. Со ца дийцинарг хуьлуш ву. Оцу меттехь вай вешана, вай дика адвокаташ хуьлу вай иза, цхьа принцип вай цхьа хьекъале дешнаш даьлла вай, принцип адвоката, бакъдерг дийцахь, амма дерриге ма дийцахь бохуш, вай цхьа вешана, цхьа хьекъале хӀуманаш даьлла вай. Я, масалан, цхьаммо цхьа хӀуманна сурт даьккхи цо, масалан, цхьа сурт даьккхи цунна сакхт хьулдеш, юхкуш йолу хӀуманна цхьа специально цхьа ракурс лаьцна даьккхи цо и сакхт. И сакхт хьулдеш, вайн дукха хан йолу деношкахь цхьа гина долуш долу сурт ду иза. Иза ахь цу стаге аьлчахь, вай аса массара деш дерг ду-кх и олу. Хьуна кхечаммо дичахьа, хьажахь, и стаг вон стаг ву иза, боьха стаг ву иза, и сакхт хьулдина хьажахь, иштта юхка йохкаьлча, вай иза ду иза. Аса суна тӀедаьлчахьа, вай наха дийриг ду-кх аса динарг аьлла ду иза. Тахана вай цхьа ойла йичахьа, масалан, вай цхьа, ينفقون, АллахӀ Дала шайн Делан некъа тӀехь къахьоьгуш бу уьш миска нахана, Делан дин тӀехь, диканиг дар тӀехь бохуша, уьш шайн Дала дерг долу рицкъанах бохуш, цу тӀе къахьоьгун дӀабохуьйтуш бу уьш бохуш долчу меттехьа, напха луш бу уьш бохуш болу меттехьа, хьуна цхьа вайн гуш вайга цхьа миллионераш бу, хьажахь, цара дӀа ца хоьцу ахча бохуша, амма АллахӀ Дала вай хӀоранна а делла ма боху. Хьуна хьайна делла долу рицкъ хьуна кхачам хуьлуш, хьуна къемат бацахьа, хьуна хьайна делла долуш долу рицкъ хьуна кхачам бацахь, хьо куьг цуьнан куьг ма толо, маца царна дош ма ала. Хьуна цхьа хӀума Дала ца делла дац. Хьайна деллачунна царна вай къахьегар ду. Амма вайна гуш дерг, вай веша, вай сино вайна хьоьхуш дерг даимна иштта ду. Вай кхидӀа а ойла йича, масалан, ас гӀийбат деш делахьа, ас дерг ду дуьйцуш дерг олу ас. Со дерг ву дуьйцуш дерг. Ас харц дерг дац дуьйцуш, амма кхечаммо дуьйцучийн гӀийбат ду иза. Масалан, ас цхьана хезна элира бахар бохуш, со дӀадуьйцуш валахьа, сайна хезнарг ду-кх ас дуьйцург, наха дуьйцург ду-кх иза аьлла, олу ас иза. Амма кхечаммо олучийнахь, эладитанаш дуьйцуш, хьажахь, церан бетарш совцуш яц, ма олий. Вай даим далочийнахь, вай нах и нах бохуш, иза олучийнахь, массо а вон хуьлуш ву, амма хӀора и олучунна ахь аьлчахь, цуьнан саний ахь хаьттичахьа, вай ву дера, со-м диканиг аьлла, цунна хӀоранна а, иза меттехьа, тахана вай, масалан, доьзале хилий, йиша-ваша хилий, цхьа хӀума даьлчахь, наха и дуьйцуш лелош хилчахь, хьажахь, цара дуьйцу эладитанаш эр дара, амма айса и дуьйцуш хилчахьа, суна са ой, са нафс, соьга хӀун олу, со, вай, наха дуьйцург ду-кх ас дуьйцуш дерг, наха сайн, наха а дуьйцуш ду-кх иза аьлла, оцу кепара вай хьесап до. Оцу хьесап и агӀо ву, агӀо хӀун бу, тӀаккха вай оцу АллахӀ Деле тоба дар, вай дуьйцуш долу АллахӀ Деле гечдар дехар бохуш долу хӀума дуй, оцу хӀумангахьа тӀаккха вайгара ледарло йолу. ТӀаккха вай оцу хӀуманна тӀехьа вай даимна вай царна и аз вай чохь дуй вай хаа деза, оцу азо вай хьехош дуй хаа деза вай. Вай хьуна лакхахь цхьа хӀума хьахийра. Иза оцу вон дина юха АллахӀ Дала церан диканаш кхуьйцур ду бохуш долу. Оцу диканаш динчеран диканех хӀун хир ду? АллахӀ Дала дика динчеран дика ша дойур дац боху. Амма хӀокху дуьнен тӀехь цара дина долуш долу, хӀокху дуьнен тӀехь царна кхаьчна долуш долу ниӀматашна АллахӀ Дала церан меттана дӀайоьдуш ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, 70 шарахь Ӏибадат дина волуш волу цхьа стаг кханенчу къематдийнахь валийчахьа, оцу стаге эр ду боху, ялсамани чу гӀо шен къинхетам царна, АллахӀ Дала. Оцу стага эр ду боху: «ХӀан-хӀа, я АллахӀ, суна сайн Ӏамал царна ваха лаьа». 70 шарахьа Ӏамал йина цо, къахьегна цо. АллахӀ Дала дика ду аьлла, цунна Ӏамал тӀейилла терзан тӀе аьлла, цхьана агӀор цунна Ӏамал тӀейиллар ю боху, вукху агӀор цунна Дала делла долу цхьана бӀаьргаса цунна делла долу ниӀмат дуьллур ду боху. И ниӀмат деза хир ду боху цунна. Вай Ӏамалш царна, вай ойла йичахьа, вайга цхьа а хӀума а, вай иза ялсамани, вай юьйцуш йолу, оцу ялсамани куьг диллал йолу меттиг вай эцор йолуш яц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, ша шен Ӏамалш царна ша а гӀур вац аьлла цо ялсамане, АллахӀ къинхетамца. Мила ву и бохург вай ойла йича, Делан элча ву, АллахӀера салам-маршалла. Вай хӀинца далош дерг сен далош ду, хьоьгара оьшуш дерг хӀун ду, вай реально вай хьоле хьовсар. Вайна АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш вай хьовсар, вай Ӏибадаташ мел гӀийла ду вай хьовсар. Вай мукӀарло де боху, АллахӀ Дала ша гечдеш ву боху. АллахӀ Дала ша шун Ӏамалш сов йохур ву боху, амма вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вай гӀийла хилар. Масалан, хьалоца вай. Вай, масалан, цхьа хӀуманна тӀехь цхьа сагӀа доккхуш ду, амма вай ойла йича, мел процент вайна Дала делла долу рицкъан тӀера сагӀа доккхуш ду? Вай ойла йича, вайна-м ца дезало и санна долу хаттар. Вай ойла йича, вай ламазаш, вай хӀоранна ма хаьа, оцу ламаза тӀехь оцу АллахӀ царна иза къамел, вай иза муха дӀахьош ду? Вай гӀийла ма ду, амма вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вай гӀийла хилар мукӀарло дар. АллахӀ Дела, я АллахӀ, тхо гӀийла ду хьуна аьлла, вай юх-юха тоба дар, я АллахӀ Дела. Къобал дехьа тхан Ӏамалш, я АллахӀ, тхоьгара ледарлонаш юьллу, я АллахӀ Дела, гечдехьа тхуна аьлла. يحب التوابين ويحب المتطهرين. АллахӀ Далла безаш муьлш бу? Юх-юха тобанаш деш, шайгара вон хӀумаш дӀадаха гӀерташ, къахьоьгуш берш бу АллахӀан безаш берш. И ду-кх вайгара оьшуш дерг, вай мукӀарло дина, и вон хӀумаш вайгара дӀадаха хьовсар, вай оцу тӀехь къахьегар, и ду-кх вайгара, Вай ойланчохь, масалан, хийла тага ламаз дӀатоьттуш бу вай. Вай хьоле ма-дарра хьовсий вай. Ламаз хан азан динче нах, ламаз хан цхьаверг, хӀа, хӀинца дийр ду бохуш, ах сахьт тот цо, цхьа сахьт, ши сахьт дӀатот цо, цхьаволчо важа ламаз хан тӀекхаьчча хьалаваьккхий иза. Вай лиш пуста, вай иштта даа деш шерашкахь дӀахьоьжуш дӀадолуш ду вай, АллахӀ Деле гуш ду. Масалан, вай цхьа офисашкахь чохь дуккха нах хир бу цхьана белхаш бина. Хьо балха беш ву, хьоьга эли хьан начальник хьоьга вистхила гӀерташ ву, хьоьга хьан волу боху аьлла. Хьайца гӀур вара со аьлла, ах сахьт далийтехьа, сахьт далийтехьа. Вай лей вай цу хӀуманна, муха хир ду тӀаккха? Дела, вай цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь цигахь болх бийр бац вай. Вай ма а иза. Вай хьал, вай гӀийла дуй, вай Ӏибадат гӀийла дуй, Дала вайна делла долу ниӀматаш, Дала вайна дина долуш долу диканаш даккхий дуй, и вайна хаар, вай оцу хӀуманна мукӀарло дар, вай цу хӀуманна царний, оцу кхетам царний, вай вешан сино, хьо даимна хьол диканиг ваа вац хьуна бохуш, вайна хьоьхуш ду, амма вай вешан хьал вайна довзарца, вай Деле тӀаккха гечдар доьху вай. ТӀаккха вай нисдала гӀерта вай. ТӀаккха вай, аса АллахӀ Дала цкъа аятехь буьйцуш болу, ат-таввабин, мутатаххирин, тӀаккха хуьлу вай. АллахӀ Дала и тоба а деш, иза вочу хӀуманашах дӀакъаста а гӀерташ, шена дукха безаш долу лайшах дойла вай. أقول قولي